театра Республики Тыва имени Виктора Кыгыла. «Кызыл». Режиссёр Борис Манджиев. Фестиваль проходит при поддержке Президентского фонда культурных инициатив. Генеральный партнёр фестиваля — группа компаний «Р-Фарм». Партнёр фестиваля — ОАО «Российские железные дороги». Напоминаем, что фото- и видеосъёмки спектакля запрещены, и просим вас отключить мобильные телефоны. Желаем вам содержательного вечера. Тайга, тайга, я Аржан-2. Обнаружены захоронения, как вы меня слышите? Приём! Тайга, тайга, я Аржан-2. Обнаружены захоронения, как вы меня слышите? Приём! В далёком регионе России, в Республике Тыва, обнаружено самое древнее захоронение скифов. На юге Сибири, в Туве, археологи нашли неразграбленное погребение скифского царя и царицы. Общий вес золотых артефактов около 30 килограммов. Курган, получивший название Аржан-2, главная археологическая находка 21 века. Бистиң Тыва азы тыва эрте-бурун скифтерниң чурту-дур ол. Төөгүде туруп көрбээн ажыдыышкын. Чүс-чүс чылда чаңгыс болур таварылга-дыр. Ийе, бистиң үлүүвүс анда бар боор. Көр даан, үр үе эвес эртер. Шинчилелдер бодалымны бадыткай бээр. Аңаа черле бүзүрээри берге-ле-дир. Эртемденнер улуг-биче салгалдарны скифтерниң Кара далай кыдыы черлер чурту-дур деп өөредип чораан болгай. Шинчилелдер тодараткан, шынзыткан-дыр. Барык-даа олар бажын ажыр тывылган-дыр. Ындыг дүрген түңнелдерни үндүрбеңер. Аңаа үе эвээш эвес херек-тир ийин. Чок, ындыг эвес. Үе келген. Кара далай кыдыы черни эртемденнер скифтерниң ораны деп билип турар. Ындыг-даа бол, Азияның төвүнде хааннарның шындаазында базырыктар бистиң эра келбээн турда 9-ку, 8-ки, 7-ки чүс чылдарда аңаа турган. О, археолог эртеминде ажыдыышкын. Азияның төвүн ээлеп чурттаан бурунгу скифтер моон үнгеш, Кара далай кыдыы черни ээлей берген. Эрте-бурун төөгүнү эдип бижиир үе келген, бүзүреп көр. О, кандыг кончуг өөрүшкүлүг тывыышкын боор. Хаан кижи орнукшуткан базырыктар. Чүс-чүс дужук, муң-даа чыл дургузунда чүү-даа, кым-даа аңаа эгелээн, бүткелээр. эвес-тир, кадыны-дыр бо. Хаан-биле кадыны бо базырыкта кады чоруур кылдыр салып каан-дыр. Чада төккен шак-бос сарыг чинчи. Чылдар өттүр дембээн. Кара 7 чылдар өттүр чырып чыдар. Канчап маңаа чедип келген, Наталья? Далайларның эртинези канчап мынчап талыгырда шынаа черге тывылганы? Шаандагының айтырыынга харыы тыптып, чажыттары ажыттынар шагы келген. Мактаныкчы Бардам хаан дег өштүг дайзын бажыңга ажыр-дүр чок кылып туруп берди. Кыдыг черде чонувусту, шериглерни кырып тур деп, кызыгаардан медээ келди. Кара сагыш дамырлары долган болгаш, харын чүгле ол ынчаар чаңнап болур. А өскелерге өөредиг болур кылдыр өлүрүкчү ыттарын мен кыр... Ынчаарга ол шериглерни кырарга-даа чүү-даа болбас. Ооң бодун өргээзинге барып четкеш, тудуп алгаш, өлүргениң медээри дужаалым бо. Өрү дээрде хүннү экелдээн-даа ышкаш, өлүмче дорт тайылбырлаан дег дужаал-дыр, хаан. Мээң кылык-килеңимни көрген соонда дайзыннарым меңээ сөөктерин сирилезин. Бардам хаанны базып тиилеп өлүрүп кааш, ормак бажын кезип алгаш, белек кылдыр эккеп бээр сен. Шак ол баштың сөөгүн алгаш, алдын-биле чайырлааштың, аажок чараш хуваяк кылып аар мен. Шак оон ижип чооглааштың, тиилелгемни байырлаар мен, дыңнадың бе? А мээң алыр шаңналымның орну кылдыр оглуңарның уруун меңээ бээриңерни дилеп тур мен. Чүге дизе дириг чорааш, кады чоруур сөзүвүс бар. Хаан уктуг алдыны сен. Алыр мен деп. Барып-барып бистиң-биле канчап эңнежир сен? Ийе, эрестиди маадыр-даа бол. Канчап биске буражыр сен? Чогум база маадырга шаңнал база чогуур болур ужурлуг деп билип тур мен. Чүгле харын Бардам хаан базып тиилеп өлүрүп кааш, борбак бажын эккээримге. Ынчан бээр мен. Алдын! Алдын! Эглип чедип кээр мен деп сөзүң берем. Эргим унаам, дүн хүндүвең сен дээш тейлээн. Салым-чолум оруу чүгле сен чогулаан. Эглип кээр мен. Амы-тынныг эглип кээр мен. Чер кырынга даң адып кээр санында-ла сени адап, хүнче көрүп чанырымга, шыгжап чораан шинчилерим сеңээ белээн чырык хүннүң чылыын доскаш, эккеп кагды. Ынай чинчи бүрүзү-ле унааң сеңээ ынак, шынчы, манап чор деп бадыткал-ла, бо Кудазынга хүн чырыының чылыгларын ундаралга чылдып чорааш, эккеп кагды. Адым адаан, тыныжымны сиңирип каан. Алдын хүннүң чаштары дег чинчилери. Даңгыраамга ылап шынчы херекчизин даңгыназын ам-на тыпты. Хүлээп ап көр. Ачайымның хедир чаңныг уруу болуп, авайымның үрдем-анам биле болуп, акыларым эргим-ынак дуңмазы болуп, амыр-белден шагда-тынмас уруг чордум. Хову-шөлге салдын-хат дег өзүп келдим, хорадым, шынчы эжим болуп чордум. Чүгле чарыш аъттарының шапкындажы чүрээм согун дүргедедип шыдар турду. Хенертен мээң угбай шапкан оруум кежер халааш, мурнум орта көстүп келди. Хөй-ле улус көрүп турда, мурнап эрткеш, чүрээм мени орлап алгаш, Серен салгын, чиик салгын, сээң адың сымыраныр. Алдын мөңгүн эртинеден алдын деп сээң адың эргим. Ядамыктар, түреңги-даа, ялын-чолум чектеп кырган. Өрүшкү, кежик-даа чок, өрү көрбес муңгак чордум. Чодура дег карактарлыг, чоргаар чаңныг хову кызы. Сен-не харын көстүп келгеш, сеткил-чүрээм шалбадаптың. Хостуг чоргаар чаңныг болгаш, коргар чүве билбес чордум. Чүгле харын сен дээш бөгүн чүрээм хөлзеп коргуп тур мен. Кээр мен, чанып кээр мен, кээр сен ыглавайн көр, эр-биле ынакшылың кежип-кажап мени камна, шак дээрге кажан-даа чарылбас бооп чурттай бээр бис. Ол-ла кысты чаяап бээр сен, конча менди чурттай бээр бис. Манап аар мен. Манап аар мен. Манап аар мен! сээң бир дугаар амнаашкының-дыр, оглум. Ачай, арга-ыяштың аңын-меңин атпас мен деп чугааладым. Оран-таңды малчыннарга өршээрлиг бооп, харамчок аңын сүрүп берген чоор бе? О, көрүп тур мен. Ол-чомак-даа кержээн-дир. Оглум оглу Түметтүү-даа адазының адын сыкпаан. Кырган авай, ол мен эвес-тир мен. Уйнуңарның аң-мең адар харыы кайдал? Кириш тыртып, чаңгыс согун үндүр бээди. Ачай, дээрде кушту часпайн адып шыдаар кылдыр, хылыш туткаш, эгин кожа тулчур кылдыр, дээрелерниң дээрези болур кылдыр кызып база өөредип чордум, ачай. Ынчалза-даа сеткилимниң ханызында халдаар дучур тура-сорук менде чок ийин. Ыры-шүлүк сеткилимни ээлеп чоруур. Калган агам-сүнезинни чүглеп чоруур. Эвилбес делгем черниң тайгазында эзиңерде сынар эрткен хүлбүс орта. Эжек оттуг ховуларда көвей малдыг, чоргаар дидим улус чурттаан мен чуртум. Чоргаар дидим улус чурттаан мен чуртум. Эр хей, оглум. Түметтүү. Сээң оглуң дайынчы боор салымы чок. Сагыш-хөңнү шүлүкчү боор ындыг-дыр. Эмин эрттир кударалга азып чорааш, эртип чораан авазының ханын дөзээн. Чаа дайынның тиилелгениң алдар-адын чаңгыс оглуң херексевес бүдүштүг-дүр. Оглумга мен алдарлыг чол күүсээримге, ону көңгүс тывавайн барды. Ынчангаш ам ооң чажыт иштики хөңнүн билбес болгаш, ону бүрүн хүлээп алыр эргем чок-тур. Сагыжының аайы-биле чурттаар ийин аа. Шаа кээрге, өскерли бээр чадавас ол. Өскерли бээр үе-шагы черле кээр-дир. Өрге манаан сарыышкаш олурбас бис. А сен, оглум, Арбак-Сайын, өгленип ал. Ам бир оолдан, салгакчыдан арттырып ал. Кадай алыр үем ам-даа келбээн-дир ийин, авай. Кызыгаар чок күрүневис ээзи болур. Оглум оглун Кымнарга-даа бастырбас бис, алыспас бис. Кырбаска скиф сүлде улам бедиир. Аалывыс чаңгыс кызы анай-кара эжи-оолдан чарлып чадап турар чоор бе? Чанын ортап барып көөр бе? Турза узун, тутса мөге, ховар-даа оол, чараш-даа оол, түлүк шырай тырткан-даа оол, хөңнү чымчак, сеткили ак. Ак сен бе, ак сен бе, сен бе, дадым? Мени көрбээн кижи болуп, меңнеп турбайн, ырлап берем. Тааланчыг үнүм-биле сеткилимни чазап берем. Ыры сөзү баштан үнген ырмасынчыг чүве-ле-дир. Чаңгыс-ла ыр сөзү бар-дыр. Че, чооруңну чааспас боор. Ырлап көр даан, ырлап көр даан, че, ырлап көр даан. Чаңгыс ырны-даа сыңнап бер. Че, харын че. Кижи аймактың баштыңы боор, кагааны боор, алдар-аттыг Арбак-Сай хаан. Уруувусту кадын кылдыр дилеп аар дээш, угу бедик төлээлерин арткан-дыр. Көр даан, дуңмам. А сен, кызым, Арбак-Сайның кадыны бооп, амыдырап-чурттаар болза, салымың-дыр. Аъттанып каш чорууруңда, белеткенчи Алдын Орду чүгле сени манай берди. Хааным, хааным, Алдынны сен уруум ышкаш өстүрген сен. А бо чүге мындыг каржы болу бердиң? А бир эвес акың дириг чораан болза, ооң уруун аай-бажып чагырыптар шаам чок турган. Оожургап чарлыың ол-дур, канчап-даа сен. Ооң орнунга мону бода. Чассык урууң өндүр улуг көдүрлүг ээзи болу бээрге, өштүглер-даа бистен коргуп чоруур апаар. Хайырады. Хайырады. Хааным, дилеп тур мен, хааным, ынчанмайн көр, дилеп тур мен. Мээң уруум алдар-биле душтук болган улус-тур бо. Душтуун чаа дайынчы үдээн, бадыс-шынчы даңгыраптыг улус-тур деп оларга чугаалап көрзе кандыг чүвел? А сен, уруум, кандыг сен деп менден кым-даа айтырбас-даа кандыг чүвел. Алдарга мен манаар мен деп аксы сөзүн, даңгыраамны берип каан мен. Алдарыңдан бо дораан уттуп, ак-көк дээрде ады арткан Алдар сеңээ кым-даа эвес-тир ол. Давай, урууң дораан белеткеп кал. Ырак черден келген улус манаар эвес. Хайырат! Хайырат! Урууң дургунакты эзер деп бодай берзе, ынчан биске улуг дайын келген ол. Сактып ал сен! Хайырат! Хайырат! Хааным! Хайырат! Халап болду. Халап болду. А, халап, халап болду. Ынак эвим төлээн чоннуң аразынга ынанышты кергеннердиг өзүп келдиң. Хары черге, хары улус аразынга каңгылаптар кижи кайыын көрдүң, уруум? Сен, сен чажыңдан-на бараан болган даңгынааңны чааскаан-дыр сен. Бергелерге черле кагбайн, ишти-хөңнүң кударап калзы берзе, идегелдиг даянгыыш бооп, камгалап чор. Ийе, ийе. Чалданы шоптуп тургаш, чаза булгап, халдап тур бис. Сорулгавыс мурнувуста чоокта бала көстүп келди. Каш-ла борбак базын кылгаш, каржы хаанны базып тиилээш, кара бажын кезип алгаш, хая көрбейн чана бээр бис. Сеңээ эглип чедер ужурлуг мен. Амы-тынныг сеңээ чедер, чүгле сеңээ. Бергелер мээң мурнумда хөй ынчалза-даа берген сөзүм ээлеп каар. Чүгле маңаа. Шак бо хүнден эгелээштиң мээң эргим кадайым сен. Салгакчы боор оолду меңээ божуп бээр сен. Маны даштан кылган орду сээңии болзун, маңаа чурттаар дүрүмүвүс көңгүс бөдүүн. Кадыг шириин хаан ие авам бо-дур. Кажан-даа маргыш чокка сөзүн дыңна. А чанымда бо мээң оглум Думиту-дур. Салгакчымны хааның ышкаш хүндүлеп чор. Алдар-Күргээн улуг хаанның кадайы боор. Аас-кежииңни четтирдим деп үнелеп чор. Бистен чавыс ук-төзүңнү утпайн сактып, миннип алгаш, өөрүп чоруур ужурлуг сен. Көрген дораан мээң сагыш-сеткилимни хөме базып куду көре бербеңер аа. Кортук-ядыы, көдел-чалча эвес-тир мен. Хову черниң хостуг-чаңныг уруу-дур мен. Буруудатпайн көрүңер аа, улуг кадын, мурнуңарда чавыс бичии уктуг эвес, күрү баштаан хааннар уктуг даңгына-дыр, хүндүткелдиг бооруңарны дилеп. Аңаа хол дээр эргелер чок. Ол дээрге мээң албатым боор амытан, чүгле мээңии. Чалчазынга болчуп турар. Чүү мындыг чалбаскас сен? Албатызы наай-башка кымчылай бээр алдар-аттыг күрүнеңер дүрүмү бе? А бис болза аътты безин кымчылавас, амыр-тайбың дүрүмнерлиг улус чон бис. Кара-Чалды кымчылаарын бодум билир. Хайыраата хаан ие кадын-дыр мен. Биске канчап деңнежир сен? Черликсиңер бичии аймак куру-дур сен, мону утпа. Ажынзымза, чалча көдел кылып каар мен. Амдыызында четтирдим деп өршээп тур мен. А сен, чалча, мурнум орта доңгая дүш. Арнымче дорт көрүнден кортпас сен бе? Авай! Ожургап ап көрем, авай. Изигленмейн көрем. Дүрүм билбес дедир чөрүү мелегей-дир. Мелегей! Чалыы кадынны бут кырынга тургузуңар. Көөрге безин бистен аңгы көңгүс өске улус турбас чүве. Чораан боду сөс-домаа-даа чоргаар болгаш хостуг чон-дур. Чаныш билбес. Чоргаар хостуг чон-дур. Чалыы кадын мени шуут кайгадыпты, оглум. Оглум, хостуг сен. Хостуг сен, оглум. Чалыы кадынны өргээзинче чедириңер. безин билбес-тир мен. Иштики-биле канчап баар? Чаңгыс көргеш, ол-ла оян ада-ла болган сагыш-чүрек канчаптар мен? Өртемчейге кымдан артык чүве аман өзүм-дүр. Мынап көр мени, сагыжымда онушту уттуптар дээш чагыртынып, чарап калдым. Келзинче ырак черже чорзумза-даа, кезедир-ле карактарга окташ эвес шырай-аргы чуруттунуп, оттуг карак көстүп келди. Көстүп келди. Ынак-тыр мен! Көк дээри ада делегейде чады берген. Көжүп төнмес эңмедиг чок черлер ээзи. Кагаанның ол эккеп алган чаа кадайы кайгалдар дег аъдындан халдып турар. Черлик чорду, чүден дишкен дамчыыр чугаа, черлер саны кочут-сот бооп, тараар дээн-дир, пү! Хаанывыстың төре-херээн уламчылаар чаш төл төрүүр. Хүлээлгең шуут уткан-дыр сен. Хөлүн эрттир хостуг чаңнап халдып тургаш, мээң кымчым кеземчезин көре бээр сен. Бир бала, ийи бала, үш бала, дөрт бала, беш бала, алды бала, чеди бала, сес бала, тос бала. Бо скифтерниң салгалы бо, бистер бис бе? Канчаарга-даа ындыг болбас, ол шын эвес. Ийе, кандыг-ла бир чон анаа-ла тыртып келгеш, канчап-даа иш чок кылдыр чиде бербес. Чөпшээрежир аргам чогул. Скифтер моон Барыын чүкче шагда көжүп чоруй барган. Ооң соонда Барыын чүкче, ооң соонда чүс-чүс чылдар эрткен соонда Тыва аймак маңаа тыптып чон бооп көгжээн. Төп Азияга өске чоннар чурттап чораан, тываларның өгбелери олар бооп боор. Буруу болдум. Ийе, сеңээ бүзүревейн турарым чоп. Харын мени өскээр барган бурун чонче чазаалаксап, ооң үре-садызы бооп, салгалы бис деп чарлаттынып, өскээр барган деп иштиңде бүдүү чыглып чок. А болза скифтерниң чамдык кезии түрк чондан укталган деп даа бодаашкын илереткен шинчилелди өөренип көрем. Бадыткалы, чаңчылында, чугаазында, аттарында. Алдар аттыг скиф хааннар Таргитайны, Липоксайны, Арбаксайны сактыпкан-даа. Тыва аттардан алып бээр эвес-тир бе? Ол дыка бижик. Тываларда авай деп сөс скифтерде аппай кылырдан алыр-дыр. Ада деп сөс скифтерде атта кылырдан алыр-дыр. Тыва аттар эвес бе шындыг ол? Бижик. Бардам хаанны тииледивис. Баштырганның бажы дуу ол. Эр-хей, оглум! Кончуг улуг хаан-биле эккеп бердиң. Коргуш билбес, экке-берес дайынчым сен! Ам-на бээр-ле, ам-на бээр-ле! Тиилелгени байырлаар бис! Байырлаар бис! Алдар! Алдар! Алдар, оглум! Ээп чанып келген ышкажыл сен. Алдар, сээң мурнуңда улуг буруулуг бис, Алдар. Мында мээң уруум, сээң душтууң Алдан мында чок. Оларны шагдалаар Морсайда кадай кылдыр берипти. Кадай кылдыр берип мен. Буруулуг бис. Утказын-даа билбейн тур мен. Улуг хааным, чүү болду? База ажыын мээлеп кагдым. Ам силерниң ээлчээңер келди. Хаан. Сеңээ азаан, сүнзүн мээлеп шыдавадым, маадырым. Ийе, дуңмам Алдан мында ам чок. Арбак-сай деп бичии улуг хаан чедип келгеш, кадай кылдыр алгаш барды. Аңаа удурланыры дээш, баарымга, бистен көвей шерии-биле халдаар дээрге, бичии чонум тынын бодааш, дүжүп бердим. Эткен сөстүң ээзи болбас. Кончууңарның! Ээлчээни балык чокта өлүрдүңер! Чажыл сөөгүн тудуп алган, чаш-ла чүрээн модуп алган. Чаражымны чарганнар че! Чалар от дег чанып дүшсүн! Хөре кижизин тудуп алган, көскү хөрээн модуп алган. Хөлчүгүмнү чарганнар че! Көстүг от дег чанып дүшсүн! турзун-даа, амы-тыным үзе шииткеш амыраар боор. Чүү-даа меңээ чугаалава. Чүү-даа дыңнаар хүндүм чогул. Аткан даңда аттыг кылдыр, аскы-бежиим таалап